Jadi oras pari hita da saluhuk na di hamu amang dainang songsoni di hita na jupang diakta di parkukuan. Arong sara suku-suku ku ima tu amang si Marbun ima nomor taringot. Sono ni hong buru. Sono bikas di persoalan na. Jadi arong mana mate makta. Stay pulau. Nah, aduh, nama mate makta ron. Baru mangisi lebih 2 bulan. Nah, jadi terbuado rudo nyo solo. Wado masih tuburo na dua-dua na sila buro mabuo no sa dia belas. Atar sulit buah hari ba. Ala na dokon na dong tering-tering so hari ba. So dong gabi anak. Mana mang buru mazo. Paniruam mo. Aturan anak. Jadi sian perspektif ajal maut. Ala. Dohot sian perspektif ada dohot uhum di habatahon. Molo tung dibortia beda danak nong jolma Naik ke 2 bulan. nakpe 2 bulan. Boleh. Nah. Alai molo tung dibortia pe mana asima rohani itu. Jepang tikina dapo opasna sorang madak dana kita oleh. Moloduk sorang dana kitu hasianganon tentu molo buru imana buru nyamang nadi molo anak imana anak nyamang nadi jala ido si buat tunas di persaripeon minasi masa mana akan masa roha buk ni roha orha mah Ala. halangulu siya tonga-tonga ni bagas makar somalna molo dibuan perburu-buru na bagas na sodong doridang na jalan yang ada tunas na Ala. alai ipe ikom marhite-hite ada dohot umum dong pangidon di perburu parana. Ala. Di mana pergi jalan apa dua ikut jolo takas do sukunon naburu. Bohaburu. Nunga songonon. Parsoriomu di tonga-tonga ni rumah tangga. Molo nunga di suku boruna takas matong dia lusi boruna. Molo di dok rohana. Ihutonokku do hamu. Bapa manang na ihutonok kudo hamu among songon hulaulak marbua-bua ma parburu tu paranak iya buru nanion takas tu dang apala dong ridang na marhite-hite pasu-pasu pariana konon siat tuhani alani nunga husuku kami buru nani jala buanon nami ma buru nanion Ima malo na sorong ridang na. mana suadong ridang na alusan ni para anak ma jala sukunon na do takas parumen na Ala. molo tung dia lusi parumen na penosongon naik kodoho do imana mulak tugagas ni natoras alay bu ido marpangi do para anak Ala. ditikinan no posro hamu na rajanan sangap do hamu ula-ulanan taruhonon nami do yang guburu muna ima parumayan marhite-hite adat na soma songon na pinutan nunukta si dulu-dulu tubuh ima anggo pangiduan nami ala takas do dinggad do hualapan jala dinggad do adat do hot umna upasatan itu hamu molatuk pe songonon nama sanwaing haduan ditikina jolo mahiyang akailu robe hami madak untuk kamu las disima kubuak kami buru muna udo tongin na songoni alay molo adong songoni naong manggora pamuroin na Ala. adong dana dibortian raja ni hula-hula pe manak do disi datung torbarani na sida madokon buanon nami na maburu ala takas do iboto na sida sukunon na do boruna do intina boruna pe mono
di boto na songoni ay kan marga ni amang na do dana na dibotian Iya. jaladang mungkin ni mana mangului molo tungpe diarahon na toras na mula nah jadi nyon sa sitong na manak do parboru di so jala manak do tong nang boruna ala boruna do mapoto boha kondisi ni parsaripion. Nah, jadi adong do nama satok songoni, dang adong ridang nah, dang marurak tutoru, martunas tu kijang, mardaka tu habirang, maratik tu siamu. Alai, ala nang dianggap buruna do si matuana songon na torasna. Ala. Adong do na solo mula tu amangna. Artina rupani ihutonon na dohot si matuana. Ala. Jadi songo parsodo imana rupani tungahan na neng bainon na jolo tu si matuana di mana marpanu. Nah tupe haduan rupani ikon dalanonota guluna anggoya singmai alai tikimasa na masai rupani sadaina parsoduk di tonga-tonga di rumah tangga ikon nunga adong jelas sikap jadi adong do na berbeda-beda sikap jadi na udah penakian adong do dang apalah dirikot terupani mula tu natorasna adong do tok songon na ibu napasugit ba ngasongoni parsodion ni beruta wah rapak mahita mula kinna sa sitong na siya kajolma dak suman na songonon Sa kajolma dati. alana dang adong jolma na makirim roaka na sohudi na sudinggan di tonga-tonga ni keluar lumobi ma habuk ni roha dak sumanat to anggo di bahapa tahun da jolo mungkin saya dong do dina percului alai molo mula mahitan waeng tuha jolma kadak suman baru pe adong aka namasa baru pe maraburan ni ape tor ditabai mamuse arsa ni roha di tonga-tonga ni parana hapera ina maholong na tu parumaynon roma na tu rasna tor neng dibuang mamula na songon jadi na songonon ido asal dokter nakingan sa sitong na di parburu tong macay manak do na songon kalana buy do lobi holong ni roha ni si matuana tu parumain lobi do siap holong ni na torasna pangitubuna dohok parsinuan dohot lan akka keluarga nasi nah jadi memang na songonon molo masa na songonon iko manak do ibau di tong manak dihatai ala memang sen sigia jolmau pe tung macce sen sidik do na songonon apalagi takas di boto nang mardua daging do boruna jala lunga dong iran tadda ni pasu-pasu ni Tuhan tamar ide di parianak ko Ala. lima molo songok dapat Lima apa? Jadi kan masuk tu songono. Jadi toho do nakian ni urok pun tarya songoni. Jadi ketepatan dari kala kontang dapotan dak dana. Jadi na terjadi nan wae. Nasi dia mah bae. Kalau na jaman modern wae. Baita saru baru wae tong baita modo na songon biasa na normal lah kan masuk ada bo. jadi molo baita tong do mudar Tong no budar. Oh. Alana berbeda do bayi tabung, dohot anak na adopsi, dohot anak angkat. Oh iya. Molo proses ni bayi tabung, benih ni borua do dibuat, dohot benih ni si bawa. Jala ido di padomu rupani, di proses maimana, jala di bayam maimana sian proses medis untuk asa adong tubuh dana di suweon na. Jadi na pasti molo tumbai tabung pe mana takas do mudar nai. Berbeda di dohot anak adopsi, dohot anak angkat. Dohot misalnya anak na dia peho margana, dohot buru na niain. Berarti termasuk do secara haportibio hazol mau pe sarupa do nuaing
level ni do na manusia normal ate. Ido. Kita punya ate. Ido. Apa dia ate? Ido. Holland prosesnya mana dibain Berbeda, Teh. melalui proses medis mah. Olah. Jadi dia terima akhirnya pada dapat ni amang si Marbun ate. Song ni mah dapat tuh. Nah Jadi itu memang ngasih tambah. artinya bodo tong mau kurang lebih pada dapat artinya pada dapat na secara rasional mai jala ima tong nahian ya do barupani ingat tuah kana masa di tonga-tonga ni keluar. Jadi nak masuk atong sonon. Artinya mau lo ambil sikap pean non sada inaon. Artinya mungkin jolo salpu menang salpu itu maksudnya onggol ingat ya. Salpu menang salpu. Ati kadok pebaran nang marhamulia museng. Anggilo mani roaro. Dang arung ben si pangoladan so nak ka si pia si parana kate dang boyo Iya. mangoladi si ate. Tetak do inay nama buat keputusan. Alana rupani ngahot imana gawe paniaran ni margaa. Dapat dua homuse nunga hot di hahotan na songsada inay mana. Dapat tu dua homuse sian aspek ni hukum positif dohot hukum adat kan imana nunga bertindak untuk memutuskan keputusan. Artinya rupani molo tumadong pe atas sian ula-ula nasi manang nasian naturasna holan pangiduat di alai sudah nama buat keputusan di konimaran atar berbeda do peon dana nadi toruni umur anak naso dewasa manang na buru manang anak naso hamar naso hiado pe marhamudian manang mangudi alana berbeda do tukso dewasa pe sasahalak molo nunga marhamudian di mana buru molo nunga mangudi di mana anak nunga dianggap dewasa nunga dianggap dewasa molo tung secara hukum positif pe sian segi umur rupani dang dope dewasa iman alai molo nunga marhot ripe mana nunga dianggap dewasa jadi poin na di dokter rupani tetap do keputusan di inai do Ibarat udah mengambil keputusan mana ate. do mengambil keputusan Maksud tu ada orang pola perlu son pihak-pihak sia simatuana sia natuana untuk mengalarang iwanan nang marhawi aja buah museng ada marhamulia nate. dao Olah. dao ala memang nasi nirang ni hamate ya tu alai molo sogot haduan marhamulia musai mana sada konsekuensi di habatahon berarti nga malua imana sian keluarga ni margaa Olah. ima parhalang uluna na barjulo alai molo hot do pe mana dang marhamudian hot do gabe paniaran ni marga na barjulo do mana Jadi ima kesimpulan nate emang ate. hira songoni mapagdabot na Jadi diamu terlebih di gamang inataraja songsoni amat tasur ibadah atau lebih nama kolongi ka parada atau di habatakon martaringot suku-sukun ni yaka netizen memang gudang do memang na kurang di pangatusion atape terlalu cepat ambil keputusan ala situasi dan kondisi aku nakip pada intinya tetap do walaupun itu masih 1 bulan 1 minggu 2 minggu ate na posisi na matemakar muding amatana parjodo nah anggora tong molo secara habatakon atau pemerkiteon adat na diburukan ina dua-dua tanah parjolo nang boy petong seharusnya buanan ni orang tua non muda ke bagasna imang kona masaran waing mungkin rak adik dia dong nataba na mga tusion terlebih hamu na tua-tua nami bodo tong maruturi hamu dia ka padapot alana hiton padapot independen don padapot di pertukuan di persauran orang nama nabai aka wawasan manabai aka pamoto kita nahurang pangatusion so ni mamoliate unang lupa kita masuk subscribe channel ton di Malau Official 09 oras